Manggalitiak, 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 eh. Manggalitiak, manggalitiak, eh. Bia di kampuang atau di kota, di kampuang urang dan di kampuang kita, bia dunsanak dengan saudara, dunsanak urang. Bia di kampuang atau di kota, di kampuang urang dan di kampuang kita, bia dunsanak dengan saudara, dunsanak urang dan dunsanak kita. Jikok tasabuik nama nan jo gala, carita Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi, sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Ibuang jo pangka kami tarah, sampek ketek mudah dijambo, ujuang jo pangka kami sambah kapado dunsanak sakali lagi ko sarolah neh. Ya. Kadang indak ka disabuik, ketek indak pulo ka dibaco. Itu memang pakai, papek ni sarolah ka sado. Memang pakai logat siko, ya? Memang, ya. Ka dibaco, ya. Ya, ka dibaco. Nah, itu sajo dan kami ucapkan kepada adik kita, Ricky Ramadan, Yes. bersama Cynthia. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah sampai ka anak cucunyo isuak. Amin. Kok jatuah manggaleh, balabo juo galehnyo, tabali di nan murah, di nan maha tajuanyo. Amin. Kok jatuah bataninyo. Oke, satu buah tembang berturut, ya. Betul. Dan tadi ambo manggunakan jurus joget ambo. Joget anu itu? Padahal ambo lah 2 bulan latihan tu. Ya. Ya, jadi pas kesempatan surang cakam lagu tu mah, ambo goyang. Eh, yo goyang parik litak, Pak, ya, nak? Ndak, itu tu memang kreasi ambo surang. Oh, gitu. Ya. 2 bulan latihan. 2 bulan? Jadi, yo, cek ibu-ibu ketawa, ambo latihan di kamar mandi 2 bulan, tajilapak dua kali. Jadi, rugi ambo nak bertahan kan. Iya. Tapi dicelentang je lah. Iya, cuma ambo digalakan kurang semangat ambo. Kayaknya dilecehkan mana, ndak dihargai ya. Payahlah. Khusus untuk Ricky. Oh. Bayang, 2 bulan. 2 bulan? 2 bulan. Lalok ambo latihan tu surang. Itu mimpi tu, mana? Mandi ambo. Mimpi tu? Hah? Mimpi dah? Dah, memang latihan. Ya, bukan sakit sawat tadi. Oh, dah. Oke, dan kita juga direkam ya. Iya, direkam. Untuk akun YouTube, ya. YouTube, ya, betul. Jangan lupa like and subscribe. Ya. Nah, nama akunnya Raja Record. Iya. John Cakra Official. Kemudian Cokpoi Operator, ya. Operator. Nah, itu ada juga namanya akun YouTube. Iya. Kemudian Pangulu Production. Cari aja beko di YouTube tadi. Ada Badepa Musik ya, kita bersama. Badepa Musik juga ada. Andai kata tidak masuk akun-akun yang ambo sabuikkan tadi, berarti paket Anda habis. Bali aja paket. Iya. Baik, untuk lagu yang ketiga, kita akan membawakan. Hah? Dua baru dua, ya. Oke, untuk lagu yang kedua, Cakra akan membawakan sebuah tembang yang berdurasi cukup panjang, yaitu Himbauan Salawai Dulang. Dipersilakan. Ndak, kalau minta Atik ko nyanyi banyak. Tik, nyanyi, Cik, Tik. Ayo. Siko doa nyanyi, Tik. Betul. Ada. Ya. Jadi kalau kita lah kaja leh beko. Iya. Jadi kami kan biasa, Pak. Atik kalau tibo nyo joget pandai di langsung tu, Pak. Jimmy lah. Hah? Wia. Hah? Yalah, Wia. Iya, kini kita imbau, Pak. Bang Nin. Hah? Ya. Ya, dana. Ndak, ndak, Jimmy tidak melagu dah. Cuman, anu, akan memperagakan teknik servis takraw. Itu aja. Agak dua kali dipoto kan, masuk YouTube, turun lah, itu aja. Ya, lah, lah, ya. Itu aja tadi. Dia akan memperagakan servis takraw. Ayo. Baik, kalau tadi temanya masih tentang sumando, kini kita kembali ke tema yang masih sumando, ya. Iya, dek karano alek ko alek marapulai, ya, anak daro, ya. Jadi lagu apo khusus-khusus untuk anak daro jo marapulai jo dulu. Iya. Asik. Jadi, Cakra ko adalah artis yang multifungsi. Beliau selain menyanyi, selain dulang iyo juo, dan ada profesi tambahan yang tidak ibu bapak ketahui, ya, dan di siko ambo sabuikkan. Beliau selain dulang, selain menyanyi adalah tukang las. Jadi, kamar-kamar kacamata hitam di bawah. Iya. Tukang las, ya? Oh, kebiasaan pakai. Iko bukan kacamata sembarang kacamata, kok. Bukan, bukan. Bisa tu ambiak kacamata spion, kan? Yes. Atau kalau ndak ado kacamata spion, bisa ambiak tu dulu. Iya, betul. Udah cabiak? Iya. Kacamata kudo. Tiga kacamata adalah kacamata bapinjam. Iya. Kacamata Cakra. Ambo pinjam dari dia. Iya. Ya, masih bertajuk Urang Sumando. Yes, ada cek informasi bagi bapak ibu-ibu, kalau ada yang duduk di dekat Eka atau yang di pojok situ tu, Elok-elok. Yang punya mancis tolong disuruh. Ya. Ya, karena ini memang kebiasaannya ya. Ini maliang indak. Cilok yo gitu. Cilok yo. Ah, tadi si cabiak alah kanai zolim mana ciek. Tu yang baju hitam tu, yang badannya agak kapuak saketek tu, yang situ. Kalau apak mandakek-dakek ka inyo, hati-hati jo mancis. Rokok lah hilang tu. Nah, nah, mancis ya. Dan setelah ini juga kita panggilkan Eka. Hey, hey, yo, hey. Asik. Iya, goyang, goyang. Asik, asik. Sama saya. Tek bas lah. Ah. Iya. Goyang, sayang. Iya. Aha. Ayo, Bang, ayo, Bang, ayo, Bang. Ah, rokok, rokok. berbahagia, dunsanak kito mungkin ya. Mungkin sagan manyabuik namo ya. Langsung ya, tunjuk tangan. Kalau soalnya banyak yang jadi. Betul. Ya. Betul. Ada mungkin udah sana dulu di situ mungkin dah. Udah pakai baju. Ya, mungkin ada yang dari, masih dari Sepangka. Yes. Siapa dah dibawakan dah? Ya.